Angupatri. Okay. Lightning. Andaanza njani. Anangixolela man. But next time I'll try and make it better. So Mama Cawe. Wando. Athi mnam. Ngena facanga. Hayi mangele kanti uya shops libani. Yangena facanga. Mama bantwana bam. Ngeke senze into nje senze lento. Yabo. Xa umjito oqala, xa umxelela Thoma ukuba cela ntoni, umxelela. Wathi mama ufuna senze title deed. Yabo. Wathi yabo title deed mama omdala ngasa isayina nje title deed mama omdala kangaka. Because asimboni umuntu esamsayinelayo i-title deed. Simbona umuntu simhloniphayo, sikhonza ngayo nosithandazela yabo. Yo, ala mama wathi ngicela mntana zanika 10,000 each. Ngicela imali pension baninzi kaParena ndiyazi mina ka pension semtsha kancinci. So xa imali pension baninzi athi Mama Cawe wabacenga Mama Cawe. Yabantwana athi hayi baphuma. Mama Cawe sheke emebrut bangalanjari yakhe red bethe ngephepho yabonke 150. So ke ngoku hayi ke the next day siliba licawe next day friend. Waje wafika qala iyawakholelwa idigesta le way. And aba ba innocent abantu basenza grade 10 abaka sign title deed. So ayisonke desifake ngunzabo. Hayi babe bezawuvuma lula ukwenza title deed noMama Cawe. Because abenza abantu grade 10 abazinto baserious ngefuture bafuna ukuphumelela. Ne title deed yabo bafuna iqala ufuna uyisana namajira abafuna isana noMama Cawe yabo. Hayi ke mojo akabe nanto Mama Cawe. Abayisunday ilandelayo le ibingumqibelo abayisunday ngomso bayicaweni. Mama Cawe ngihlazeke. But akuhlaza kangicawe nekazi wayicawe le yabo. Saziwa ngoye noMama Cawe qha. Isona bafana noMama Cawe. Mama Cawe wacela uxolo mntwana bam andiphinde yenze lento. Andazi ungene ngomsathana onjani, andazi usathana ungene phi. Ngicela uxolo andiphinde sincerely apologize. Wathi Mama Cawe wathi sincerely apologize. Apologizing kwakho Mama Cawe. Koko after church akho mntu. Athi ngxaki kamndini akho mngeni, akho mfazi, akho mntana, akho gadi, akho nje, akho nkomo, akho gusha, akho hagu ekhaya. Ndihleli ndedwa ndicela uxolo andiphinde ndazi ngene ngophu sathane. Cela siguqe sithandazele lento abantwana bam ingaphindi indingene yabo. Please, I'm apologizing from the deepest bottom of my deep heart. Wabecela uxolo ngoMama Cawe. Acela uxolo kwakho Mama Cawe. Amajita abona uba okay masimforgive because it was a minute of holiness and ibingeyo intention yakhe uba ufuna ukusikharakara and kharaki yabo. So like baxola yo baxola abantu yabo baxola. So moral of the story bayaphela kanjalo baxola but ke bayicaweni but noma uthatha kanjani umuntu aphansi wakho yabo ukusayisa title deed ngenkani soze umyeke deed ngenkani. Hayi wonke umuntu ufuna enza i-deed ne-deed. Hayi for wonke umuntu ufuna enza i-deed no yes. Ndiva ndini sendibhala ngo-deed ngoku. So wayeka phela njalo. So moral of the story andazi bajongana njani ngoba la majet bathi besathatha i-break from ecaweni yabo. But Mama Cawe usahamba la Cawe yabo. Into right Mama Cawe usifumanele ngoku ixhego noko lithe xuxu sesidimeni apha egazi yabo. Xa nje izikhalela lodwa naye Mama Cawe uhlala nalo ngoku wenza fat and set kumandi ngokunjalo kubani kuMama Cawe. So sesiba ngabe lonely kakhulu yabo xa ngumuntu udinga omnye umuntu yabo. Naba yimile nabo yifamily amdingi umuntu ozakuhlekisana naye phansi kwengubo zasebusuku. So but ke hayi ndiyaxoka na moral story mandeke kwenza motivation akho motivation apha nansi story ndisigqibela. Thank you for listening.